والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، بمعنى زنت من بوا وانت تتبعت تتبعون بمعنى وني masɔŋ biɛɣu ŋɔ ti yɛn nyɛ ka ti be ti nyɛvuya puuni n-lan ti mali alaafee n-kana ti ʒini ni ti teei ti ni sa zaŋ karim shɛli ka lan ka ti tuɣili zaŋ chaŋ ti paɣiri lala naa maa ŋuni n-nyɛ na so ŋun nyɛ paɣiba ni bi ŋmani so shee la ŋun lala naa maa. Ti paɣiri lala Naawuni maa pam. Biɛɣu ŋɔ n-ti yɛn nyɛ ŋɔ maa n-ti a suhu ni bɛ ni chani ni ti su shɛli ko maa ashibiti ni bɛ ti ku tooi kali ba. Biɛɣu ŋɔ ti yɛn nyɛ man ti yɛn pahi sambani ŋɔ na bɛ ka tariga zuɣu ka falinim maa pam be nimaani bɛ ashibiti maa ni n-suri ba koma ni zaŋ ba chaŋ gbala ni. Wa inna ilayhi raji'un. Naawuni zom ba nambɔɣu. Naawuni zom ba nambɔɣu ka ti bahi ti gba bahindi suŋ zuɣu. Din kuli beni nyɛla ti kpaŋ ti maŋa ti kuli gbaai Naawuni ka di kpɛm pam. Dama a bi mi dabisili maa, a mi zuŋɔ, biɛɣu ni, a bi mi li. Tɔ! A bahi Naawuni ka di kpɛma, ka zuɣu gɔziri o gba bem, ka doli o ni bɔri shɛli, ka zaɣisi o ni je shɛli, insha'Allah, dabisili maa ti ku yɛn paagi a, n Duuma Naawuni chɛ ka a suhu pali ka a la. Zuɣu Naawuni niŋmi ti katari, Naawuni niŋmi ti katari, Naawuni zom ti nambɔɣu. N tɛha so ni ti ni wum shɛŋa ka yi liri katari ŋɔ maa, ti ni bi mi shɛba dini maa, ti ni tooi baŋ li. Maa lahi paai ashibiti nim maa puuni ka a ti nya bɛ ni dondoli shɛm. A kpe ashibiti kam zaaha, biɛhi kuli ne ka a kpe ashibiti kam zaa, a yɛn nyɛla kpiimba ni kuli pali ashibiti nim ni. Amaa ti ni kuli wum shɛli biɛli ni maa, di chani ka ti suhu na gbaarigu. Biɛli mi na bala maa, shɛli chaŋ ti nya ba. Naawuni zom ti nambɔɣu, ka zo ti ka zo bɛ gba zaa nambɔɣu ti ti. Ban nyɛ musulimi Naawuni zom ba nambɔɣu, ka chaɣ ti kul kpaŋ ti maŋ kul gbubi Kur'aan ŋɔ maa ka di kpɛma. N dɔɣi n zaŋ biɛri suŋ bɛ taba, n be biɛri suŋ taba inshallah n Duuma Naawuni nyɛla rihima naa ni o zo ti nambɔɣu ka ti niŋdi tuuba labiri o sani ni biɛɣu kam ni o nyɛla ŋun yɛn deei ti tuuba ka zo ti nambɔɣu Naawuni niŋm ti ka tari. Ti yɛtɔɣa maa sa chaŋmi na nti zani to amaa ti na ti bi puhi ti sa puhiya suhuri a ka yi zuŋ ti ni daa puhi shɛba Dama ti tiŋgbani maa galisiya pam, ti ku tooi puhi, ti ku tooi boli di zaa yiya, ti nanim maa ka n yɛri ŋɔ, ti ku tooi boli di zaa yiya, ti ku boli ti yɛra ti yɛra ni o kpari o kpari bee bɔɣu, di zaa di gbaala ti yɛri di gbaai ti yɛri doro maa zaa. Amaa ka ti lee kuli yɛn teegi n na ku boli ti yɛri doo, ti yɛri doo ŋun nyɛ n yɛri banvum lana, n yɛri banvum lan ti ti poli ti tali poli jaɣinli ka polo maa ka sokam nyɛla a suhu paligi. Ka di nyɛ makaranta ŋɔ niŋ di puuni yɛl o ni ti o ni ti ŋɔ maa ka di nyɛ makaranta ŋɔ niŋ di puuni ŋɔ maa ka ti na o naan lan ʒɛmi din nyɛ makaranta ŋɔ naai makaranta ŋɔ maa o mila kaman ban kuli miri makaranta shɛŋa la m-bala ka ti ti lala polo ŋɔ ti mi makaranta kam be ti ti yihi ŋɔ di puuni ka di ʒiya ka makaranta ŋɔ maa mɛbu maa ka ti nyɛla Bawumia mini o gomnanti n-niŋ o la ban kana ti mɛri n-kuli miri makaranta maa jirambiisa tambu tata ʒii buta. Allah to suma bin nyɛ na ka di nyɛ diɛmsa nim maa n ba n ba bin vuna na ʒi o na bi nyɛ o na bi nyɛ ka so nyɛ makaranta lala ka bi ti nyɛ lala maa ka o zibo ka o yɛli ni kai n ba ye irin nim yino ka yɛn nyɛ yɛn nyɛ makaranta ŋɔ n di daa di n di daa zaŋ bɛ ban bɛ paya zuɣu ŋɔ maa kootu ŋɔ maa n ti ya ka yi zaŋ nyɛli ka zaŋ bi dini maa labisi nyaanŋɔ N bihi n daa zaŋ bihi maa dini maa ka bi lɛbi nyaanga ka n bori tooni na ni makaranta maa di zuɣu di zabo pam di zabo pam ka sahi di zuɣu n tiɛha suŋga o niya puuni o na o na kuli nyaɣasirimi ni o nyɛ din bɛ polo ni pahiya a yi ti lahi mali tin puhiri shɛli ka ti lahi ti kahi kuli ŋɔ tin kahi kuli ŋɔ maa ka ti kpɛ n-ti puhi kaman ʒi binshɛɣu ni nti puhi n-yɛbu ka zaŋ ti n-yɛba. Ti ni ti kpe nti puhi n-yɛba, n-yɛbu din bɔrila 1 million gbubi ma. Zo man bɛn dabba n dii domi. Subahana man yarana kalamuna yasma'u kalamuna يسمع الكلام ويرزقنا ولا ينسانا ويرزقنا ولا ينسانا سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر Yɛm zaɣ yuri lana ŋuni n-ti polo ka di nyɛ makaranta din pun piri karimbu ka pa yuma ŋɔ. Di pun yihi karim bihi ka zaɣ yuri ni maa ka bɛ pam bɛ maŋa n-kuli nyɛ ban yɛn ban kuli sɔŋdi karim maa ka di chana. Naawuni yom bi zaasa yu viɛlli. Ti yɛli sanʒirigu naa ti na be soli ni ti kana ti niŋ wula? Ti suhuri naa ni di kana ti ŋme n-ti ti ni ti yɛli Woman na din san shiri ma ti ye woman na n ti afafa so ti ye ma yuli ba ti yo ti ye so n ti yo makaranta paɣaba karim o sani maa ka bi karindi la o yisiya to n tamla yuli maa Lala ti yɛri maa gba o chaɣ ti kana ni ti kana ti deei polo maa mini makaranta. Di zuɣu ti kul gahiri nuu na yɛri ti yɛrinim maa makaranta maa ni kul kpe tiŋgbani shɛli kam zaa puuni insha Allah ni a chɛ ka di niŋ alibarika ti yɛrinim maa ka bɛ suɣi li ka ka di maa ka di chaŋ tooni Naawuni zuɣu tumda zaa niŋ bɔhim. To n tɛha so ni ti zani ti yɛtɔɣa maa kpe ka zaŋ ti kpe ti karim maa puuni. Yɛ ti karima ti sa karimi ti zani la n zani shɛli polo na Naawuni ni yɛli yɛtɔɣa zaŋ kpa ninsal bia mini o ba, bia mini o ma ni a bi niŋ ba viɛnyɛliŋga. Di niŋ ba, a bi niŋ ba viɛnyɛliŋga, tɔ sabbu haki ʒi a zuɣu. Di mi yɛn ʒi a zuɣu zaɣ biɛɣu n-nyɛ li ka zaɣ viɛlli mi n-nyɛ li. Di ka ti sa karinna, ka Duuma Naawuni sa yɛli ka o yɛri ti di puuni ni dindee yi niŋ Ka a tooi niŋ o viɛnyɛla ŋun Naawuni mila din be o suhu ni o. A niŋ ba viɛnyɛliŋga o mi din be a suhu ni. A bi niŋ ba viɛnyɛliŋga o mi din be a suhu ni. A mi ni ʒiya ŋɔ, a yi kuli yɛli niŋ tuuba inshaallah a ku niŋ nia ni viɛnyɛliŋga niŋbu ka bo gaafara niŋ Duuma Naawuni sani. Naawuni nyɛla ŋun yɛn chɛ m-paɣ a zuɣu. Naawuni niŋmi ti ka tari. Ti ban bi niŋ viɛnyɛliŋga ka tuuba niŋ o maa, ti bo ti ku bo gaafara n Duuma Naawuni sani ka labi pili la viɛnyɛliŋga niŋbu Naawuni ni chɛ m-paɣ a. Di mi yi niŋ ka di lan ka dunia. ka be Chiyaama dabisa ka di zaaha suhu maa a ni yɛn niŋ shɛm n-ti ba ka naan zaŋ zo ba nambɔɣu. Naawuni niŋ tum gba zaa ka tari. To n tɛha suhu ni zuŋɔ maa ti yɛn chaŋ ti kpɛla Suratu Luqman puuni o ni lan yɛli shɛm di puuni yaha ka ti lan yɛn kpe di puuni n-ti li biɛla ka naan zaŋ ka naan zaŋ di yɛtɔɣa maa lan tuɣi yaha. Naawuni niŋmi ti ka tari. To bismillah fun mi ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله Lumana zon ti nambɔɣu. Lumana yɛra na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni TNT wazkur ayyuha rasul if qala Luqman libnihi tema Luqman wanda wanda yɛrɛ biya wanda yɛrɛ bi saɣasigu saɣasigu biya o ka di nyɛla o kpuɣila kurisi zaŋ chaŋ aliheri yɛltɔɣa ka o ni kpuɣi kurisi zaŋ chaŋ aliheri ŋɔ ka naan niŋ wula ka naan lan tooi saɣasigu din nyɛ zaɣ biɛɣu n tooi saɣasigu din nyɛ zaɣ biɛɣu zaɣ biɛɣu maa a yi tum zaɣ biɛɣu a yi tum ŋɔ zaɣ biɛɣu n bala a yi niŋ zaɣ biɛɣu n bala n tooi di saɣasigu di saha ka o yɛli wula ya bunayya يا بني لا تشرك بالله yan biya la ta'budu ma Allahu ghayruhu din nyɛ la tushrik billah mir ka ti niŋ shirku na duma Naawuni di ti ku zaŋ niŋ shirku na duma na n ti ku jɛm Naawuni so n ti ku jɛm binshɛɣu so ka yɛn ni Naawuni m-bala ayi ka di pa Naawuni di mi ka di buɣisiri dahin shɛli kam di zaŋ ninsal jɛm di zaŋ taŋkpaɣu jɛm di zaŋ duɣu jɛm di zaŋ kurigu jɛm zaŋla Naawuni kɔŋko. إن الشرك لظلم عظيم Ya baŋ n bia a nya shiriki yaa di nyɛla di nyɛla binshɛɣu din nyɛ zaɣ titali tuumbiɛ karili nyɛli zaŋ ti daadam zunili karili nyɛli zaŋ ti daadam a nya shiriku binshɛɣu n lan kpaali shiriku nim nyɛla balibu balibu zaɣ kari jiɣimi la n bala maa lala lala dini maa a ni zaŋ Naawuni jɛmbu maa zaŋ jɛmdi so yaa a di amaŋ zualinsi karili tingbani yaangi zuɣu a kpe kaya karili puuni di mi ka naabu pahila di ka naabu pahila a yɛn nyɛla wula a ku yɛn bela a ku kpe buɣim maa ni a bi lan yɛn yi hali ku mali wɔra a yi tum tuunviɛla binshɛɣu kam tingbani yaangi zuɣu ka ku zaŋ shiriki ŋɔ pahi a maŋa ka ku tumdi tuun suma ka shiriki ŋɔ be a ni ka a bi tooi yihi shiriki ŋɔ a niŋgbuŋ ni ka ku beni jɛmdila binyɛr shɛŋa ka deeri buɣa binyɛra ŋɔ maa insha Allah a kpibu dali buɣa a mini buɣa m-bala a mi kpɛri ni ni huluduha yoo fi naar yuaddi ila huluduha fi naar Naawuni gum ti n kuli kpe buɣa ni di naai o zuɣu ni o bi lan yi amaa shɛŋa beni zaɣ bibihi la di shɛŋa beni din malila o ni yɛn ʒini buɣim ni shɛm ka ti yina imma thousand years imma billions Naawuni gum ti imma dahin yinga bee yuma bee yuun pipia bee yuun kɔbɔkɔbɔ di zaa beni mi sokam ni o tuun shɛli din yɛn zaŋ o ʒili ka o ti naan yina buɣim maa ni amaa shirku ŋuna a ku niŋ din ŋuni zaa a ku be shirku din puuni ŋuna eh a ku kpe di ni amaa yib lan kani zuɣu Naawuni gum ti ni ni shirku yɛtɔɣa Naawuni zom ti nambɔɣu to ti chɛ ma o ni daa saɣisi o bia maa shɛm m-bala maa ni o gburi Naawuni kɔŋko din lee paya yaha. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن Allahu akbar o zaŋ maa tama na abin ya shi na wasu na insa be wani wani ninsal wasu o puɣu ninsal tuma ka di nyɛla tuun sani bi ta'ati abawaihi ni o doli o ba ni o ma yɛltɔɣa doro ka niŋda viɛnyɛliŋga o di kpɛri taya ni. O niŋda viɛnyɛliŋga baya o doli Duuma Naawuni na, baya a Duuma Naawuni nyaaŋa, a ku kpi a Duuma Naawuni yɛlimaŋli ka di niŋ shikuru a Duuma Naawuni, to di saha a ba ni a ma n-kpalim. Ni a ma, a maya, ni a baya, hamalatuhu ummuhu wahanan bee ala wahn. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Allahu Akbar! A ba ni a ma maa, bɛ nyɛla ban niŋ wula? A ma ŋɔ maa, o nyɛla ŋun niŋ wula? Ŋun di wahala pam a zuɣu. O mini fi bataniya mulakit mulakiya min shaka ba'da min shaka. Wayo, Naawuni zaŋ ti niŋ bɔɣa. Wahala bayari wahala. A o ni kpuɣi a puli la, saha shɛli a ma ni kpuɣi a puli la, a ma kpuɣila puli ŋɔ maa ka kuli ka kuli nyɛ n-kuli nyɛ nee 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 o ni be o ni mali yaa la ka di kuli nyɛ o o yaa maa ka di barigira ka o kuli barigira n-kuli barigira o ni niŋ bela bela o tiya to ŋun bi ti gba o mi niŋgbuna puuni di di lan be o ni daa be shɛm la di saha maa mali wahala maa m-bala maa di saha yiɣisim ka o nyɛ o nyari maa o ni be o ni be hali shɛli ni m-bala maa to ka ti niŋ wula. Wafisaluhu fi aamayn. Din saha o ni bɛ o ni zaŋ a puli ŋɔ maa n-wolisi wolisi hal ti yɛn paai dahin shɛli o ni yɛn dɔɣi la yaa, ka o niŋ wula? O ni dɔɣi dahin shɛli la, di wahala maa gba di bi lan yɛra. O ku na ʒi, o na bi, o na ʒi m-mili. Di nyɛ ŋun na ʒi n-dɔɣi o, o daamiliya niŋbu m-bala, o puli kpuɣibu m-bala, ka o kuli puli ŋɔ maa niŋ wahala hal nti paagi o dɔɣibu dabisili ŋɔ maa. Dɔɣibu dabisili ŋɔ maa, o Naawuni zom ti nambɔɣu, ka o yɛn wum ba o bi mi o ni kpari shɛli, a mi o lee kpirimi maa, bɛ ni booni shɛli kpiriya m-paari ŋɔ maa, o bi mi li, so ka o wolisi wolisi hal ka nimuna ti sheei bia maa bahi o na, ka o nini naag o yaha, ka o lan gbaai o nini maa o muɣisi ŋun maa maa, shee di bi maai, a ni yɛn yooni bia la ka o mɔɣira. Ka o mɔɣiri bihili kam kam zaa bia niŋ kuya ka a guli ti kpuɣi n-zaŋ bihili gbaag o, ka o gbaai bihili n-gbaai vuri n-gbaai vuri n-gbaai vuri n-goli o ti tiɣi ka zaŋ bahi ka a che o na di tiɣi a ti a ti tooi yihi o a yi bahi o ŋmɛla kɔŋa ka a gbubi o hali ka o kuli o kuli mɔɣi bihili maa hali yuma la o fisaluhu fi aamain bee o ŋmaagi a ti yɛn ŋmaagi o yuma ayi ni Naawuni zom ti nambɔɣu. Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ka di maa yɛliya, Wa kulna lahu ushkurillah, ka ti naan yɛliya, Paɣa maa Duuma Naawuni, ma an'ama bihi alayka, a Duuma Naawuni ni pini shɛli, ni'ima shɛli ti a ŋɔ maa, min ni'am, o ni niŋ ni'ima shɛli zaŋ yi ni'ima shɛli puuni, ni'ima puuni ti a ŋɔ maa, summa shkur yaha ka lan paɣi liwalidayka. A ni Naawuni zaŋ ma, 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 ma yɛtɔɣa n-kana ti, ma mini ba yɛtɔɣa n-kana ti tabili o yɛtɔɣa, yɛtɔɣa. Ni a yi jɛm ŋun Naawuni la, ka ti Naawuni o hakki ni nyɛ shɛli, paɣ maa Duuma Naawuni di zaŋ, di zaŋ binshɛɣu pa o zuɣu. A yi naai ba, bani m-paya, a ba ni a ma. A ba ni a ma. A ba ni a ma m-paya, ka shɛlikam zaa ha, o ni kul gbaagi a paɣ a, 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 a wolisi, a wolisi bila. Ni nimaani maa, a ni nya ba ŋɔ, ma ŋɔ maa, ma ŋɔ mali yaa pam gari ba ŋɔ. Dama ba ŋɔ din kul nyɛla ka o dooi bia ka ti faai yiɣisi, ka bia kuura n-nahinda ka o n-kul di nyɛla o chaŋ bɔra ka yi ti di. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu ba, ma. Ma, ti kpaŋ ti maŋa. A yi be, a yi be, a yi be hal shɛli kam zaa ni, a Duuma Naawuni ŋɔ paɣ a pam. A ni yɛn gbubi bia ŋɔ shɛm hal ti paai shɛm maa, di zuɣu ti niŋ nimmoo ni bihi maa lihibu. Ti yɛn yo ba shɛm n-yoli ba shɛm hal ka bɛ leei zaɣ maŋa. Amaa a yi chɛ ba bahi ka bɛ leei zaɣ maŋa, di saha di niŋ di niŋ zaɣ biɛɣu zaa ha. Naawuni chɛ ka bɛ leei zaɣ maŋa ti ti. Ti mi shɛ, ti mi pun chɛ pam bahi Ka bɛ lee zaŋ, ka bɛ lee, ka bɛ galim, bɛ galim be tiŋgbani yaaŋa zuɣu, Naawuni labsim ba na ti ti, Naawuni labsim ba ti ti na. So bi yɛri shɛli, ti ku bɔŋɔ wolisira, so bi yɛri shɛli, ka na ban mi galim, ban, ban galim pirigu la, a nya ma, bɛ niŋla wula? Bɛ, bɛ saɣimla ban be, ban na doli nyaaŋa la. Tɔ! Naawuni yihim ba di puuni, Naawuni yihim ba di puuni. Di zuɣu Naawuni yɛtɔɣa maa kpe maa, a ku lihi li, a nyarila Naawuni nam zaaha nimaani. A nya Naawuni nam zaa nimaani. A Duuma Naawuni, a paɣ ma Duuma Naawuni, a paɣ Duuma Naawuni, ban lee paya a ba ni a ma, a ba ni a ma ŋɔ m-paya, ka lee yɛli, Amaa tarbiyatuka wa ri'ayatuka ilayya wa hadi marji'i fa ajazi kulla mimma yastahaqqahu. A yɛri ma binshɛɣukam zaa yaa, ban kadama wula, yi ban kadama ilayya wa hadi n kɔŋko sani, man kɔŋko Naawuni sani ka yi labina shee yɛn be. Ka yi laba man Naawuni sani, ka n ti yo sokam zaa ha ni o ni tum shɛm. N sokam zaa o ni tum shɛm, a yi tum ka di viɛla, a mini a sanyo viɛlli, a yi tum ka di bi viɛla, a mini a sun shɛli din nyɛ din bi viɛla. Naawuni yihim ti tum ka di bi viɛli puuni. Naawuni zom ti nambɔɣu, tɔ ti chaŋ ya, ti chaŋ ŋɔ. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. To a bana ma maa yaa, a nyɛ Naawuni ni ti doligi ŋɔ maa, ka naan lan wuli yɛtɔɣa maa ti ti kpe ŋɔ bee ti booi na chani na ni a ti niŋ shiriku ni ŋun Naawuni, di saha nyɛ niŋ la nyin zaɣisi ma. Fala tuti'huma. Naa di doli ba, di ŋuna di doli ba, o daa doli a ba naa ma la bee ka lala? Naa di doli ba, bee ti zaŋ a kanna dɔɣi jɛlli Ka chɛ ka chɛ Naawuni Naawuni, bɛ zaŋ a kpɛri taya ni ni di nyɛ di nyɛ din yɛn yihi a din yɛn yihi a Naawuni nam puuni nyin niŋ o la, fala tuti'huma, miri ka a doli ba. Naawuni gom ti Naawuni doli ba ni o ni paɣi ba shɛm kpe ŋɔ ka lahi kana ti yɛli a yɛtɔɣ shɛli kpe ŋɔ. A ni o ni wuhi ti ma ti naan niŋ biri ŋɔ ti ku yɛn zaŋ li zali zaɣ yini zaɣ yiniga. Banim maa shɛba yɛn niŋla wula? Bɛ ka bɛ zaa nyɛ ban yɛn tooi ban yɛn tooi gbiri Naawuni. Amaa ka Naawuni Naawuni zo ba nambɔɣu ni bɛ jɛmdi ba, ni bɛ jɛmdi ma ka sɔŋ ba viɛnyɛliŋga bɛ bɛ mala. Ai ka bɛ suŋ ma zaŋ ma eh hal suŋ n-zaŋ li lihiri o n-zaŋ li yiri o yɛtɔɣ suma. To zuɣu amaa o ti booni a n-kani lala a niŋ o la ni a kpe eh Naawuni taali puuni, fala tuti'huma, ni ka a dol o, di dol o yɛtɔɣa. Ti chana. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Allahu Akbar. Ni bɛ ni bana dunia ŋɔ ni biɛri suŋ, bɛ ni bana dunia ŋɔ biɛri suŋ, amaa ka bɛ ti bol a na ka a ti niŋ a ti a ti a ti niŋ shiriku ni Naawuni ŋuna nyin zaɣisi ma. A ti gbaai a ti gbaai noo zuɣu, noo ni zuɣu ka bɛ kɔrili. Ka bɛ kɔri viɛ buɣili, ka bɛ kɔri viɛ bee binyɛra din ŋuna zaɣisi ma di deei li m ba ŋɔ maa ŋuna Naawuni zaɣisi li. Yɛlima m ba ŋɔ maa Naawuni zaɣisi li, di yi pali shɛli na a yi yu a ka yu a ba, ai a zaɣisibu maa puuni a ni dooli yɛlli kam zaa tumbu tiri o la yaa, ka bɛ ti pali ŋɔ maa ka a zaɣisi maa yaa, di yi pali shɛli Naawuni ni yuri o yaa, o ni lab o haŋkali ni na. O a ni zaɣisi maa ka a niŋ o nasiha nimaani biɛla, a ni nya ka o niŋ o la, o ni tooi lab o haŋkali na nti deei li. Nti deegi adiini maa ka gba chɛ buɣa ŋɔ jɛmbu. O mi ni bi deei ŋuna, a yi di ka tashi naai a bi yɛn fuɣis o. O bi deegi a fuɣisibu kani, nyin dee kul nyɛla wula? Nyin dini kul nyɛla n ku tum n ku tum dahin shɛli kam, amaa biɛrisuŋ kam a yɛn doli ti ka a tooi na ka o ŋubi, a niŋ li tooi na ka o di, bɔ ka bin viɛlli kam a ni ku yɛn niŋ ti o, nyin niŋ ti o, amaa bingaŋ ŋɔ maa ŋuna, laa tushrik bi maa laysa laka bihi ilm. Naawuni zom ti naŋgbani, Naawuni zom ti nambɔɣu, to ti na zom ti naŋ Wattabi sabila man anaba ilay. Allahu akbar. O bi zani nimaani ka na yɛra ni a doli a doli a doli so shɛli din nyɛ wula, wattabi sabila bee doli so shɛli din nyɛ man anaba ilayya din nyɛ bee a ni yɛn doli so shɛli din nyɛ tuuba dini zaŋ kani man Naawuni sani. Thumma ilayya marji'ukum fa'unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allahu akbar. O zani maani kana ku yɛriti ni thumma yaha ilayya man Naawuni sani marji'ukum nyɛ labbu na shee. N yi labina shee nyɛla n sani, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluun, ka n ti ka n ti niŋ ya ka n ti ya lahibali shɛli kam zaaha din be yi ni daa tum shɛm zaa, ka n zaŋ li zaa sɔŋ ya na. A ni tum shɛli kam ka di ku pɔri ka salinsi ʒii ni nyɛ shɛli ni be shɛm ŋɔ, a sa nyɛ li biɛɣu ni chiyaama. Di zuɣu ti niŋ wula? Ti niŋ nimmoo ni ti ti maŋmaŋ ti daadiini maa ni ti banim manim maa polo Di doli a ba ni a ma n-kpe Naawuni taali ni. Ni a doli ba n-niŋ ba viɛnyɛliŋga, amaa di yi ti vɔra kanna tuun shɛli din yɛn nyɛ din nyɛ zaɣ biɛɣu maa ni, din yɛn nyɛ a gbaai ka bɛ kɔri o bee a ni be shɛm ŋɔ maa, cham ti cham ti niŋ yaa kaza, a yi chaŋ yaa kaza nti niŋ kaza kaza kaza, din niŋ a wula, din din taai din chɛ ka a nyɛ liɣiri o a ni ba viɛnyɛliŋga la. Ka o gba daa ti boli o zaŋ viɛnyɛliŋga sɔŋ a na, ka zaŋ a kpabi di polo, a yi niŋ o ka niŋ o, a ni yɛli a ni niŋ o, a ni niŋ o, a ni yɛli a kaza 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 kaza, aai, n yuli maa m-ba, ŋɔ maa ŋɔ di bi viɛla Naawuni jɛli, binshɛɣu kam bela Naawuni sani. Di zuɣu m ba ti yim binyɛla ni Naawuni kɔŋko sani ka ti yɛn labina yawmal kiyama, biɛɣu chiyama, ti labbu shee nyɛla o sani ti zaaha yina zaa ni ti ninsalinim zaa ti sani labi o sani na, o ni sani ti sokam nya o lahibali biɛɣu ni chiyama. Ka di zuɣu lala a ni niŋ shɛli maa ŋuna. Alhamdulillah, n ku tooi niŋ li. N niŋ li n san bee n san n san kpe ganyin ni. To di naai yi yuwa ka a tooi a tooi n yɛl o la, a tooi yɛl o zaŋ kpa shirk ŋɔ maa yɛtɔɣa di bi viɛli maa, a yɛn nyami ka n Duuma Naawuni yu. Naa n-tooi yu a mini o zaaha ka o niŋ tuuba, a ni na kul nyɛ bia ka yɛl o tɔbu maa, ka o ni niŋ tuuba n-lab Naawuni sani na. Naa mi ni bi yu o yaa, to a ni o ni je bee niŋ tuuba, a mi di zaŋ kinkansi, a mi zaŋ turi, a mi di zaŋ maa, o yɛn zaŋ a kpiɣi shiriku ni ka a zaɣisiri a yi zaŋ yihi o. Hal o kul nyɛ shiriku, shiriku daadam n-nyɛ ŋun kul nyɛ ŋun ku malila buɣili ka di ʒe o duu. A bi bambara, ka naa mi yihi ka n nyɛ musulimi. To, jɛmmo din tu kamata shɛm. Di tu kamata shɛm, a yɛn niŋ aliheri shɛli kam zaa niŋ o, amaa o ti boorila kpaɣi lala bɔɣa polo ŋɔ na ka a zaŋ a yihi a ŋɔ m-baŋ maa ŋɔ ni ku tooi niŋ o gahi shɛli kam ka a zaɣisi di zaa n-ku bala. Naawuni zaŋ ti niŋ bɔhim. To, ka ti lahi ka ti zani nimaani ka labina ti sa ti ti kisanim maa na nti paai kpe na ka ti sa zani nimaani ka sa bahi naali birrul waalidayni maa banima yɛtɔɣa viɛnyɛliŋga maa. Bɛ deei lahibali na yaha ni ninkuri so daa beni anna shaykhan kana mashhuran bil fadli fa yawman kasada makkatan wa lahu ummun ninvuɣ suŋ daa nyɛ o ka dahin shɛli paai dabisili daa paaya ka o niŋ nia ni o chaŋ Maka o ni niŋ nia ni o chaŋ Maka ŋɔ yaa ka mi mali ma to ka o ma maa mi bi niŋ yɛda wa lam tarda an yusafir ila Makka ka o yɛli ma ni o yɛn chaŋla Maka o ma yɛli m bi niŋ yɛda ni a chaŋ Maka maa. Bɛ ni yɛda ni a chaŋ Maka ŋɔ, ka chɛ n-kɔŋko bɛ ni yɛda lihim ma. Ma ŋun mi gbarigu ya. Lihim ma, di chaŋ ka chɛ ma n-kɔŋko. Ka o bi tooi bɛ, afa maa bi tooi n-deegi yɛda, o maŋ o yɛda. O masha ila Maka, ka o zaɣ o chaŋ Maka, ka o zaɣis o ma yɛtɔɣa ŋɔ mi ka chaŋ Maka. To nyɛ Maka, Maka na bala, di ti be ka di nyɛ din nyɛ zaɣ biɛri ŋɔ zaa. To, o ni chaŋ ŋɔ maa. O ni na chani la, ka o ma doli o nyaaŋa na ka naan yɛli, Yaa Rabbi, yaa n Duuma Naawuni, inna ibni ahraktani ahrakani bin-naar, ka o yo firka. O ni waligiri ma ŋɔ maa, buɣim ka o zaŋ nyo ma maa, buɣim ka o buɣim ka o zaŋ nyo ma ŋɔ maa. Kankam maa mi, o kɔŋko ni yɛn diri maa, di niŋla muɣisigu zaŋ ti o. Ka naan yɛli, N Duuma Naawuni, Di chɛla o labina ni alaafee. To di zuɣu kpiŋ maa gba, ti zani tiŋa ka ti saɣisi ti manim mini ti bihinima ni ti maŋmaŋa, ti saɣisi n taba, ti di yiɣi yirim, ti di suhuri yirim, bee ko lala afaayi, ya ti di suhuri yirim, ti di ayi kamani ti suhu yiɣisi, ti di dii yɛli pam maa, ti yɛli pam maa ka di tum tuɣiri saha di bi niŋ kamaata ti ku zaŋ suɣilo Naawuni niŋ ti Naawuni tim ti suɣilo. O zaŋ ma azaaba bahi o zuɣu pɔi ka o naan labi o nyaaŋa na. To, ka doo ŋɔ paagi, afa ŋɔ paagi Madina, o paai tin shɛli na tiŋ maa puuni, ka o kana ti kpɛna jiŋli ni, o kpe jiŋli ni ni o ti niŋ ibaada, o ti jɛm Naawuni. Ashee nayiɣ so be fɔŋ maa ni m-muɣisi ba hal ti paai tariga n-zuri ba ka bɛ woli ni bɛ gbaai nayiɣ ka ku gbaai ba, ka suhiri Naawuni ni o naan chaŋ bɛ gbaai nayiɣ ŋɔ. To tarikami so naan bi gbaai nayiɣ ŋɔ. To lala dabisili maa fa dahara Yusuf fil bayti min buyut nayiɣ ma ka ti kpe yili shɛli. Fa alima sahib bayt anna fil bayti lisan ku bɔŋ ka yili ŋɔ lan bɔŋ kaman nayiɣ kpe yili ŋɔ ni. Fa farra Yusuf bɔŋ ku damla ka nayiɣ yina. N zo o ni zo ya yɛn zo n-kpa ila janibi masjidi, ka o zo n-kana ti kpa jiŋli maa polo, afala ni kana ti kpe jiŋ shɛli n-jɛmdi Naawuni la, o na chirimi na. To, o ni o ni zo n-kpa polo maa ka bɛ karina ti paai na maa, bɛ ni so bɛ ni nya o kuli gari bɛ ni bi nya o maa, ka bɛ nyɛla bɛ lihi jiŋli ni so ni be jiŋli ni, ka bɛ niŋ o, I don't know, ŋun be jiŋli ŋɔ, ŋun lee jiŋ puhi be jiŋli ŋɔ maa. Bɛ yɛli ŋun ba fa kaalu bala fil masjidi ŋun ku yɛli chɛli ni bɛ ni be jiŋli maa fa dahalu fa ra'aw shay'an bɛ ni kpe ka bɛ nya o ka o bi nya di m baŋ maa qaiman yusalli ka o ni ʒiya puhirila jiŋli lala saha maa bɛ ni ku nya o ka o ʒiya puhiri jiŋli maa ka bɛ niŋ o la ahzuuhu fa atu bihi malaku madina ka ban gbaag o n-doli hali naa sani fa amara malik ka naa ti niŋ fooro ŋun zuba yuuma ni bɛ ŋmaami o nuhi Warijilaihi ni o gbaya ɛɛn ka yi o nimbihi ayi ŋɔ. To, ka ka o ni kuli yɛli m-baya ma yaa, so ni kuli o tɔɣ o maa, ni ya maa ni muɣisi o fɔŋ maa ni shɛm maa, ka di ka biɛri wum ba, ka bɛ niŋ o la, ka bɛ niŋ ba, a nya Naawuni kadara ni chani shɛm, ya ka Naawuni zaŋ o kadara ka di chana. Ka bɛ ŋmaai ŋun ŋmaai gbaya ŋɔ n-yihi nina ŋɔ, ka naan moli ni o, Wanadu fi suuq, na moli o daani, Haza jazaa'u saariq, nayiɣisa ŋun zuri ma, nayiɣisa n-nyɛ m-bɔŋɔ zuŋɔ. Ka doo maa yɛli ya, La taqulu zalika, bal kulu, di yɛliya lala, yɛlimiya ya, Haza jazaa'u man qasada at-tawaf bi Makkah. Bila izni ummihi. Allahu akbar. Yɛlimiya yaa, ŋun niŋ niya ni o chaŋ ti niŋ tawaafu Maka, Maka tiŋgbani ni, ka di pana o ma yɛdda, o ma izini puuni. To, falamma ra'u annahu shayra wa alimu bi hazihi hala, bakaw wa jaza'u fa'awadu fa'aduhu la shay fa'aduhu shay ila ummihi wa da'uhu ala babi sawmi'atin. Din na o nagbani yɛltɔɣili ŋɔ maa yaa, Nimaani maa ka di gbaai ba nambɔɣu, ka di gbaai ba nambɔɣu, bɛ zuɣu ka di gbaai ba nambɔɣu, ka bɛ bahi ka o tɔɣisi, ka bɛ zaŋ o na hali ni o yiya maa na. Bɛ zaŋ o kani nti zaŋ ti sɔŋ sɔŋ o yiŋ o dundoli ni. To, ka o naan booni o ma, o fiiha tunaadi ummahu, ka o naan booni o ma, o takulu, Ya Rabbi, o ni booni tɔbu shɛli, o ma ŋun ʒimi yɛra, Yaa n Duuma Naawuni, a yi dahi ma m bia maa, n chɛ ka o lɔrima ka n nya o dahima maa. O ma ŋun na ʒimi yɛra, A yi ku dahi ma, n chɛ ka o lɔrima ka n nya o dahima, ka o baŋ kaman ni zaɣisi ni o di chaŋ maa. Ka o ma, o ma, o, ka ŋun booni o ma, ŋun booni o ma, ŋun booni o ma ka o ma, o ni tɔɣisi na, o ni yɛli yɛltɔɣa na, o wum bɛ ni booni o. Ka o naan yɛra, Sani n-nyɛ ma, dihim ma. N be n be dundoli la dihim ma. Ka o ka o ma ŋun yɛli, n ma ŋun yɛliya, Ai, dabiɛm baŋ o ka o yɛli, Ɛɛn, ka miri dundoli la, ka o mirina kpe ka n ti zaŋ bindirigu ti a. O jɛnsali ka ti nyɛla di ninvuɣ biɛri m-bala maa. Ŋun yɛliya, Maa li min rijlayni amshi ilayka, n ka gbaya ayi ni n chaŋ ka naa sani. Fakala ummuhu, Imdid yadayka, teemi a nuu na, fakala, Maa li min yadayni, n ka nuhi ayi, o ni ti o ni ka o bo o ʒe duu maa yaa, ka ka taki di dundoli maa yaa, ka zaŋ bindirigu maa n-tiri o na. Ŋɔ ka a mo yɛli kaman o nyɛla sana kum gbaag o, o dihi o ka o zaŋ tiri o na. Ŋɔ yɛli ni aai n ka dee nuu kani. Ka o yɛl o, Tɔ a ni ka nuu ŋɔ maa, ka daa n yi yina ti dihi a, a ni kpa ma alikauli, n yi yina ti dihi a, a ku niŋ ma chuuta shɛli. Faqala shayhu, laa takhaafi, ka bɛ ninkurigu maa yɛli, laa takhaafi, ni ka a zo dabiɛm. Ma li min aynayni, n ka nina ayi, n ka nina ayi. Ka o naan kpuɣi ragifan wahida, o ni maan kpuɣi ragifa fa azara ummahu ragifan wahida, ka o kpuɣi o deei paanu kpulli, paanu yiŋga, wa maau baaridan, n kpuɣi kom mahali niŋ kapu ni n-zaŋ yina, o ni zaŋ n-yooi punu maa ka zaŋ na, o ni kuli zaŋ na ka afa ŋɔ di yi mali o maŋ ti lu o ma gbaya zuɣu, n-ti pa o ma o zaŋ o maŋ pa o ma gbaya zuɣu. Ka naan yɛli, Wa kaala ana ibnuka al-aasi, Man nyɛ a bi so ŋun kpe taali ni la, ŋun kpe a taani la. Nimaani maa saha maa ka o ma maa naan baŋ kaman o bia maa m-bala. Wa bakat ka di nya kuŋa fa kaala yaa Rabbi, o ni nya kuŋa maa ka o yɛli, Yaa Rabbi, mɔri bi tihimla ka Naawuni yɛn dahim o. O bi tihimla ka Naawuni yɛn dahim bia ŋɔ. O, Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ. Naawuni chɛ ti taya paŋ ti, di zuɣu ka n di yɛli ya ti dee ti ti zaŋ suɣilo ni ti bihi maa. Ti zaŋ suɣilo ni ti bihi ŋɔ ka niŋdi ka niŋdi ba viɛnyɛliŋga ka suhiri Naawuni tiri ba, ka pa ti zaŋ suɣilo ti bihi ŋɔ maa ka ku yɛn ka yɛn deei di yɛtɔɣa. Ti ni ti lan kpe, ti ni ti lan kpe kaya puuni yaha, dama a ku, din ku nyɛ Naawuni ku yɛn ni o jɛmma maa, Naawuni ku yɛn ni a jɛmma, ni a jɛmma ŋun Naawuni, a bi niŋ shiriku ni ŋuna, ka bi bo so, ka bi boli a ba ni a ma pahi, ni ka jɛm a ba ni a ma maa. Ma naan zaŋ ba m-miri a, m-miri o maŋa bee ka lala? Lihima, o lihila a ni niŋ shɛm halli, o ni zaŋ a niŋ o puli ni ka o gbibi a halli, wasiwasi halli, yuma la chira anahi ka a niŋ ŋɔ, chira anahi ʒim, ʒi ko, ko salli ka a ti leei ʒi talli nti leei niŋ kpulli ka nima binshɛɣu kam kpe ka o gbibi li wolisira ka a damda, ka o damda, ka a damda ka o zaŋ li la hali nti dɔɣi a bahina. Di jilima ka Naawuni ti ba gba, n-ti ti maa, Naawuni zom ti nambɔɣu. Di saha o ni yɛli o ni yɛli o ni yɛli lala maa ka o niŋ alikauli ma a niŋ a niŋ alikauli ŋun ma kanna gba din deei di niŋ din ka o zaŋ kom maa zaŋ yina o ni zaŋ kom maa zaŋ yina ka o di o zaŋ maŋ o ku zalla ka o zaŋ maŋ ti di pa o ma gbaya zuɣu ŋɔ ka o naan baŋ kamani o bia maa m-bala o ni maa maa ka o lan yɛra. Ka o dii wuɣi o zuɣu zuɣusaa, Yaa Rabbi, n Duuma Naawuni, yaa n Duuma Naawuni, yaa n yuunda ŋun nam ma ka yuri ma hal ka n ti zani za shɛli ŋɔ. Dindina nyɛla wahala maa bela ŋ-ŋɔ maa yaa, Faqbir ruhi, deemi n nyɛvili, wa ruhahu, ka deegi m bia maa nyɛvili, hatta laa yara naasa sawadu wajhana. Wayo, Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ. Di saha o yɛli maa zaa ka niriba pun laɣimmi nimaani. Lala bɛ naa falam tatimmu munaajatin illa wa kad kabada ruhahuma Allahu akbar nyaanya ka nima naan ku daa deei bɛ niriba maa zaa nyɛvuli ka o deei paɣa maa nyɛvuli ka deei o bia maa nyɛvuli ti nya banima. Wani daban o ko je nyɛvili maa deebu maa o ka kabada o yɛli Naawuni o deemi o bi nyɛvili maa o nyɛvili bia maa nyɛvili maa ka Naawuni chɛ malaka mɔti pun siɣi nimaani saha maa ti deei bi nyɛvuya maa niriba ayi maa zaa. Di saha maa ka a baŋ kaman Naawuni ni tum o tuma o ni bɔri li shɛm bee ka lala. Di pa Naawuni o ni tooi tum ŋɔ maa. O ni tooi tum ŋɔ o suhu ka o niŋ wula ka o shi chaɣ malaka Jibril siɣi maa. Bɛ zaa nyɛvuli dee naala saha yiŋga din niŋ ŋɔ zaa Naawuni ŋun pun mi ni o ti yɛn niŋ mi. Ŋun pun mi ni o yɛn niŋmi di zuɣu ka ka chaɣ malaka mɔti ŋɔ pun ʒimi n-guli li ka di ʒɛya ka di be o tooni ka o lihiri li zaɣ nyɛvuli yɛn naala ŋɔ zaɣ nyɛvuli yɛn naala ŋɔ di yi kuli lula gbaai ka ŋun luna o nyɛri zaa ha. Dabisi yinga maa ka malaka mɔti siɣira ti deei bɛ nyɛvuya maa nimaani. Ti deei bɛ nyɛvuli nimaani. Naan ʒim ti nambɔɣu. Naan chɛ ti nyɛla ban yɛn zaŋ o yɛtɔɣa tumdi tuma. Ti yi wum o yɛtɔɣa ti zaŋ tum tuma ka zaŋ di suɣili ni ni taba ti banim ma, banim ma, banim ma, banim ma. Ti niŋ nimoo ni banim ma. Sayyidina Ali yɛliya, وعن علي علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم وجماعة من الصحابة إذ أتى رجل فقال السلام عليكم ba shi ko raji ina da Muhammad sallallahu alaihi wasallam da biyan ni jama'a sahabin ma ka da so kana tunan ba sallama ka bassa fa kunna wa alayka salam fa qala ya rasulullah wa ya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam antum in Abdullah ibn Salam yad'uka li yad'uka Abdullah ibn Salam bo no kala akala ko ti chepsa fa innahu maridun wa lam ja'un bi duruni wa ala huruj min ad-dunya ka mi nyɛla o pala o hali pala o yila dunia ŋɔ zuɣu falamma sami'a zalika kama thumma qala qumu bina nazuru akhana Abdullah ka o yɛli ba yiɣisimiya ti chaŋ ti kaai ti di ti mabia Abdullahi thumma mada alayhi salatu wassalam inda ra'sihi ka ti daanab Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka o kana ti zaŋ o zuɣu Qala ya Abdullah, ya Abdullah, qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko kana ti yɛla n nyɛ ban kana kana ko dole kunnora ka tum ti bɔra annabi ma min yɛla annabi ma yingala yingala Amma ni kana maa ka kana ŋun ka ti yɛli yɛla maa ka o yɛli ni o yɛli kalima ŋɔ a ni yɛli kalima ŋɔ ka zaŋ chɛ ka a niŋ ka ka yɛli ka bahi a naai zaa a vuhi zaa Naawuni paya ni ti ti o ni yɛli maa ka o lee yɛli ni o tibili ni hali buta falam yakulha ka o bi tooi yɛli li ka o kɔŋ yɛli salatu wasalam la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. O ka aniri yɛli yɛtɔɣa ŋɔ, وقال صوت سمع لبلال لبلال امضي إلى امرأته واسألها ما كان يأمر زوجها في الدنيا وما كان شغلها فمدى بلال رضي الله عنه وسألها عن أمر زوجها قرآن لا تقبل لا تقبل لا تقبل الطعمان تنبغي سورة تنبغي سورة Da bin ya kwana ya hangi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya daji na kuma tun da tun ya kasa wani ka ta ko kan la ilaha illallah yarbo ka bilal kan ta biha wa ta wa kala tama ya bilal ko bilal yana N bin niŋ liiga maa tum ni niŋ amiliya n bin niŋ aniya taraka solata ka o che jiŋli khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam n bin niŋ ka o che jiŋli o zana o che jiŋli zana anabi nyaaŋa puuni zana anabi nyɛ ban po jiŋli ka o kani nyɛ ayi tiri kam zaaha o bela jiŋli puuni o bela anabi nyaaŋa n doli puri jiŋli. O ni galisi mi na bi gari ka di pala wala ma daa lebi yɛm illa tasaddaqa fihi shay'an bi shay'in o tooi zaŋ binshɛɣu m-mali sara amaa binshɛɣu ni naɣ nya ka di naan lan nyɛ din niŋ kpiɔŋ biɛla zaŋ ti illa anna walidatahu wala radiyatan anhu o ma o ma yɛda n-naɣ ka o zuɣu o ma yɛda n-naɣ ka o zuɣu. Fakala alayhi salatu wasalam utuni biha ka o yɛli zaŋ o ni maa na fafzahu famada Bilal ilayha ka o Bilal chaŋ o ma sani nti yɛli o ajibi nabiyu alayhi salatu wasalam saɣim a ma boli maa ni mini ti boli ni a kana fakala o ma zal ma zal boli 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 zuɣu ka a ti boli ma fakala yuslih baynaka wa bayna waladika Abdullah. Na kana ka o viɛligi a mini a bia Abdullahi sunsuuni. Wa annahu ala khuruji min ad-dunya, o nyɛla ŋun yɛn yi dunia. Faqala wa haqqi rasulillahi la anji wa la aj'aluhu hayyan mimma azani la dunyahu wa la akhirahu summa imtana'at fa-ata biha nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka o naan yɛli ya ni o poya, ka o naan yɛli ya ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ni o ku chaŋ, o ku chaŋ, ka o yɛli Bilal ya ni o ku chaŋ ti ti o ku chaŋ ti niŋ o ni chɛ binshɛɣu paŋ o gba chuuta shɛli o ni So kam ka zaɣisi ni o ku chaŋ. Fa-ata biha Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka Bilal kana Annabi sani nti yɛli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaman o ni zaɣisi ni o kana shɛm m-bɔŋɔ, ka yi yuli o tɔɣ shɛŋa m-bɔŋɔ. Ka ti Annabi yɛli o, Fa qala alaihi salatu wasalam, Ya Umar, ya Ali, idhhaba fa-atiyani biha, ka o yɛli Bilal ni bɛ chaŋ ti zaŋ paɣa maa na. فذهب إليها فلما دخل عليها بكت التوسم قال أيتها العجوز يا من الكرب إنما عليه الصلاة والسلام يدعوك أن محمد صلى الله عليه وسلم أبونا من الله كنا نرغب لا نجرب كما حتى أتت إليه ما كان محمد صلى الله عليه وسلم سنة فقال عليه الصلاة والسلام أيتها العجوز أيتها يا يا من الكرب انظروا إلى ولدك لما بما بيشان وما هو الذي مشار بوجهه فلما نظرت إليه قالت إني أنظر فقل يا ولدي والله لا أجعلك في حل من حقي لا في الدنيا ولا في الآخرة ولم يلي أنت يشمع ولم يلي من بيان شنطة دنيا بلو بلو شياما بلو شياما فقال عليه الصلاة والسلام فتدعى محمد صلى الله عليه وسلم وكيف حديث أن لم يكن وكيف حديث خف الله عز وجل وجعلني في حل ثم ثم سنن الكردمان ما كتشنكم شلكم شلكم ما زاكم فقال ولا كان من شيطانكم كيف أجعلني في حل هو ضربني وطردني من بيته لأجل امرأته إنا لله وإنا إليه راجعون نعم من الله Alhali ko naira ko karma yi ko ko dina ko innama ka karma innama karma ya bin da ajal imra'atihi wa ta'zu ko karma ya fa azani wa aswani ko ne cuta kake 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 mutane to to ma ka ta zama ne ti zama wajen kwana ti zama wajen kwana don ku yana amarya mun kuma su ka saksu da kin majin yanga don ku yana amarya ne ko da biyu ne biyu ma ka je in dirge kan tuna sai ne kan tuna ne ya asal dole kan cina ne kan tuna kan nan ta ne ne ta ne ta ne biyu ke ko da ya ta ko da ka biyu ne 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 sala o ti bera ko tuna ne bera ko bien tuna de ka paɣa ŋɔ o bi yɛn tuhi ma o bi yɛn ti do tuhi ma o bi yɛn taɣataɣi tuhi ma o bi yɛn sikiri tuhi ma o yɛla yɛsira zuŋ Naawuni ti manim maa daa niŋmi ti banim manima ŋun ti bi manima ka ti be shɛm ŋɔ ti ni ti saɣisi ka be hal shɛli ŋɔ ka ti yɛn bahi ti mini ti bihi ka yɛn bahi ti mini ti bihi a ku yɛliya n-tɛha paɣiba pam paɣ shɛba ban kuli nyɛ biɛla ban bi paɣiba ku tooi sɔŋ di nyɛla biɛla n-kuli nyɛba O mali bia paɣaba, bihi anahi, bihi anu, paɣaba, bɛ paɣaba zaa beni, bɛ mi zaa so bi suɣi ni binshɛɣu. A yi yuli ni maa ka o ʒi tahi o chɛŋla daa maa, a yi yuli ka o ʒi tahi o kuri gaɣili bɛ ni gaɣili bee bɛ garigi chɛŋla kuliga maa, ka mali bia paɣaba zuŋ maa bɛ ka nambɔɣu hali, bɛ mali nambɔɣu. Pumpɔŋɔ sokam di yɛli o ti yɛn pali, ti bi nya ti bi nya lala maa ni ka a ti nya ti shɛm maa, ka bia maa zaa, bihi maa pam ka bɛ be yiriŋyiriŋ soli maa zuɣu, a ku leei so bia paai ninsamba la ka a ni be, bɛ lan miriya, bɛ lan miriya ka be sambani maa ni chani ginda. Naawuni zom ti nambɔɣu zuɣu ti kpaŋ ti maŋa, ti ni ban leei butɔɣili ŋɔ maa, ti kpaŋ ti maŋa ti hal a yi dan mooi kana, a yi dan bai kana, a yi dan daŋ beni. A yi dan daŋ maa, kpaŋ maa ka a yi lo zɔri ba, mini chɛ ku zaŋ aliheri niŋ ba, di pala a ʒe ka zaŋ mi deena deena ka lala suui tuma ti a ni o bela yuri yinga ka o suhi kuli ka o duɣira ka a duɣira di bi niŋ ka a duɣi a zaŋ a duɣi bee a duɣi bee a zaŋ bɛ buu duɣira ka nyom maa kpɛra ka naan mi yɛli ni a niŋ bindirigu ka nyom maa kpɛ a yuli baɣa yinga di simsila a zuhu a di zuhu o wum nyom maa ka a bi zuhu di kanimi a kpɛ ka a bɛ ka a yɛn Ka ti ka ti zaŋ nima dundɔŋ yiŋga ka bɔri duri kpakpari di mini so bi yɛri yɛtɔɣa. O ti yina bɔra bɔsiba, o ti deei ka o gɔri. Gɔri n-kpaŋ ti mini ti bihi paɣaba, Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. Ti saha ni naai o, ka o naai niŋ ti katari. To nimaani maa ka Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n-yɛli ka o po tɛri ti o ka o zom Naawuni, zom Naawuni, chɛli kpaŋ, chɛli kpaŋ Naawuni zuɣu. Anabi ni boli o yɛli n-tɔɣisi n balli shɛm maa, ka kara ka o naan yɛli, ka o naan yɛli, Tɔ n chani kpaŋ. Ka o naan yɛli, A zuɣu, yaa nyini Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n chani kpaŋ. O ni ti ka o yɛli o chani kpaŋ la, ka o ni yɛli, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka kalima maa yi o ningban na ka o naan bahi. Ka Annabi maa zaŋ niŋ ti wa'azu ŋɔ. Ti bi zuɣu ka Naawuni puhi ti Kur'an puuni, ti zaŋ li ka di tum tuma, ti zaŋ ka tum tuma di di yi ti niŋ gbunni ka ti nyɛli li. Naawuni zaŋ ti niŋ bɔɣa. To wa ahiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. N ti yɛn suhi ni ti saha maa lan kani yaha ti ni zaŋ kpe. M paai Hawa ka Aziramatu Faam machɛli paɣa bia o bɔhi adua ti o, Afa Sana Zuɣubiɛɣu ni Adapala o bɔhi adua so gba zaŋ nɛma ti na Haji Sharifa Gunu Haji Sharifa Yuŋ Abdulatif Gunu Naantɔŋ Saandu Dinsu Bimbilanim gba zaa timna bɔ adua ni bɛ nyɛla ban kuli bi n-niŋdi fawaɣili ni program ŋɔ maa. Naawuni malim bɛ zaa yɛla tiri ni bɛ ni nyɛla ban bɔhinda bɛ bɔri adua Naawuni yulim bɛ fahima Naawuni malim sokam yɛla ti o. To sokam sokam ni ni ti suhi ti ba Bɛ daa be bɛ bihi malibu Naawuni mali zaa ti ba. Ti ya kum ŋɔ ni maa Naawuni malim ba ka ka chaɣ ti zooi galisi hoogi ni ba. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyu anta da'im wa la da'im ghayrullah. Ya hayyu anta raziq wa la raziq ghayrullah. Ya hayyu anta da'im wa la da'im ghayrullah. Ya hayyu anta raziq wa la raziq ghayrullah. Ar-Rahman ya Allah. Ar-Rahim ya Allah. Al-Malik ya Allah. Al-Quddus ya Allah. Ya hayyu anta da'im wa la da'im ghayrullah. Ya hayyu anta raziq wa la raziq ghayrullah. Assalamu ya Allah. Al-Mu'min ya Allah. Al-Muhaymin ya Allah. Al-Aziz ya Allah. Ya hayyu anta da'im wa la da'im ghayrullah. Ya hayyu anta raziq wa la raziq ghayrullah. Al-Jabbar ya Allah. Al-Mutakabbir ya Allah. Al-Khaliq ya Allah. Al-Bari ya Allah. Ya hayyu anta da'im wa la da'im ghayrullah. Ya hayyu anta raziq wa la raziq ghayrullah. Al-Musawwir ya Allah. Al-Ghaffar ya Allah. Al-Qahhar ya Allah. Al-Wahhab ya Allah. Al-Razzaq ya Allah. Al-Fattah ya Allah. Al-Alim ya Allah. Al-Qabid ya Allah. Al-Basit ya Allah. Al-Khafid ya Allah. Al-Rafi ya Allah. Al-Mu'izz ya Allah. Al-Mudhill ya Allah. As-Sami'u ya Allah. Al-Basir ya Allah. Al-Hakam ya Allah. Al-Adl ya Allah. Al-Latif ya Allah. Al-Khabir ya Allah. Al-Halim ya Allah. Al-Azim ya Allah. Al-Ghafur ya Allah. Ya hayyu anta da'im wa la da'im ghayrullah. Ya hayyu anta raziq wa la raziq ghayrullah. Ash-Shakur ya Allah. Al-Alim ya Allah. Al-Kabir ya Allah. Al-Hafiz ya Allah. Al-Muqit ya Allah. Al-Hasib ya Allah. Al-Jalil ya Allah. Al-Karim ya Allah. Al-Raqib المتين يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. الولي يا الله، الحميد يا الله، المحسن يا الله، المبدع يا الله، المعيد يا الله، المحيي يا الله، المميت يا الله، الحي يا الله، القيوم يا الله، الواجد يا الله، الماجد يا الله، الواحد يا الله، الصمد يا الله، القادر يا الله، المقتدر يا الله، المقدم يا الله، المؤخر يا الله، الأول يا الله، الآخر يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. الأول يا الله، الآخر يا الله، الظاهر يا الله، الباطن يا الله، الوالي يا الله، المتعالي يا الله، البر يا الله، التواب يا الله، المنتقم يا الله، العفو يا الله، الرؤوف يا الله، ملك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام. ملك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام. ملك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. المقسط يا الله، الجامع يا الله، الغني يا الله، المغني يا الله، المانع يا الله، الضار يا الله، النافع يا الله، النور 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 يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. الهادي يا الله، البديع يا الله، الباقي يا الله، الوارث يا الله، الرشيد يا الله، الصبور يا الله، الله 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 يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. ارحمنا يا الله، أكرمنا يا الله، احفظنا يا الله، عالي يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. أطعمنا يا الله، واسقنا يا الله، ألبسنا يا الله، واحفظنا يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. أنت المعبود يا الله، المقصود يا الله، السماوات يا الله، وفي الأرض يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. أنت المعبود يا الله، المقصود يا الله، السماوات يا الله، وفي الأرض يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. اكفي الهم يا الله، بالعون يا الله، انصر الطالب يا الله، رب الدعاء يا الله. يا حي أنت دائم ولا دائم غير الله. يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. ملك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام. ملك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام. النور يا الله، النور يا الله، النور يا الله، النور يا الله. الله. الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله أنت دائم ولا دائم غير الله يا حي أنت رازق ولا رازق غير الله. صلوا على نبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. شهر رمضان جاءتنا، شهر رمضان جاءتنا، شهر رمضان جاءتنا نفيئا صومنا رمضان، وفيها الخير والبركة، كثير الأجر والنعم، كثير الأجر والنعم، كثير الأجر والنعم. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء رمضان.